ko ka mai ki ngai se ya va ai mai o lo va o le me ai o ka o le o mai e belengi va o ai sa au sol a fele lile ngi ko ere so me se va Nico ma ngai o mangola e pula mai ya Mika la ko e ko li mai ska mangola le mon e ko sa wila ya okay la le la wa ri kamera picco i rungo wa ke rengere o ngi pe Oi, ka Mika. Oi, Mika. Oi ya. Mika. Masi mo ki nga. O vai ki nga ore la ngonga se mea. E kulo faka mala se. Nagpusingan nga mau may mel. Ole ale mele saurikus. Ole o ka umel fal ma ili mafay nga iko sa bali. Io le ele me ama fai. Kafefe ese. Fay ole ngo fumang. Awad nga si imay. Aka ko ifo isa mo. Yang hali ang kausingor Pepe. Kirol kong. Paya kakaungal ka kasuo ng mga wiyak. Hello? Sao nói cái kia không muốn? Ai fa fiska malonga ke luango. Siya mo uli ko yung mga oay. Umay. Uli ko yung siya nga. Sao no? Sa o falungo isitala. Wala talona fataunu. Musu ya ita Ae o tele ilo aina A ofea upu o lauta utinonga Safai ma o loi mata Ile a soleta so manatu hoa u olo lumanai
Umayosia ufana na umainea o umanasu wesola ina ua oma ile tauti nongana tatauto ai ile lani ele suia la tafe mai ngama ele to